yo rumah Uda Picak Isi tadi tu. Wih, lanjak juo mah. Mantap juo tu. Oke lah. Oto duo lah. Maaf, Cak. Lah nampak kan? Ambo kagum tadi. Ang sia? Udin kan? Ang sia? Pandang dulu. Ado ambo di jamban dulu. Sasera Cina-Cina. Ah. Mak Ipul. Ah, good. Oh, tambah gagah aja, ya. Jalan dulu. Lu masuk kan, kau? Iya. Baa situ? Baa nyo, Bang? Iyo, ko jua tanah. Iyo, rencana ka den jua tanah deh. Kecek si Sui ni ruko dijua lo tu. Iyo, tapi lah ado urang maambiak. Iyo, lah talambek den ni. Ah, usaho ngumpul, eh. Dek, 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 Boleh jadi. Itu minyak properti lo tu, ah. Oh, ngalih batu es. Banyak lah, payah diatong ah. Sakik palo urang tadi. Berarti, boleh? Boleh, Pi. Boleh. Boleh, ya. Eh, masih aja tinggal aja deh. Assalamualaikum. Den. Waalaikumsalam. Eh. Eh, baik, Den. Yo, Jon. Oi, Mak Ipul. Bilo pulang? Eh, Arman. Bilo pulang, Mak Ipul? Lah 2 hari ya, bilo lah pulang? Malam tadi. Oh, yo, sok, sok, bawa baliak. Oh, lah, di rantau je, Den. Di rantau lamo dulu. Lamo, Mi, sopai. Jadi bos dulu. Den, banyak, Den. Jadi bos. Banyak, Den, jadi beli tanah. Baa situ, Mak Ipul, tadi di tanah. Ah, sekarang diproses dulu. Hah? Sekarang diproses. Lah, baa, Bang? Ah, ka diurus lai. Ka diurus lai. Ka diurus lai. Urang kayo ke, Man? Baa, Bang? Ndak salah danga, Den. Kok lah Mak Ipul otak lo, urang sakampuang, Pak? Kenal, kenal. Bah, rongkang Ipul ke. Eh, kawan Mak Ipul, Mak Ipul.